So, mizan ah rundamnak theihfengnak thu kan sim i, tuizan ah cun Pathian amah rori theihfengnak thu kha kan zoh tlang ding. Baibal hmaisa hmun thum hmun li hrawng kan siar ta ding i cumi hnuah a sung thu kha kan lut ding maw? Thufim a tumpi 2 a fate 3 le 4 kha kan rak kau ding. Thufim a tumpi 2 a fate, sorry, 4 le 5nak kha kan siar ding. Rak ngai maw, hi lam ka lo ngansak ding. Pathian theihfeng timi thu kha hinah kan zoh tlang ding. Tuizan cu Baibal a nei pohpoh kan siar ding. Kanmai ṭong hitawk fellowship ṭong nan nei a si khale kan siar ding. Hakha um si khale kan siar ding. Kawl um si khale Kawl hinah um te a ṭha ka lungawi. Ṭong dang zo ha kengtu. Ṭong dang kengte kan um maw? A um te. A za rin kim maw? Thukam Thar lawng si maw? Sam le Thufim lawng te. Thufim a um si. Yo, lungawi. Mirang a um khale kan siar ding. A sullam kan thei lo khale. Maw? Malaria ka va khawm i an tlawngta pawl kha, wholesale ah an ra khawm i tlawngta nauhak khi Bible verse an thiammi khi kan ṭong hnakin Mirang an va thiam cu. Tlawng inn i Mirang an thiammi kha wholesale ah an ra siar i wholesale pitar tete pawl an siar ṭheh le amen an rak ti. Ka lungawi zet, a sullam kan thei lo hmanah Pathian thu an siar ti kan thei si lo maw? Thufim 2, 4, 5 kan siar ding pei kan zaten. Hmaisa bik ah, keimah in nang kiang Bible han a keng. Okay. Kanmah le kan kenmi kan rak zoh cio ding maw? Hmaisa bik ah, Falam Bible in kan rak siar ding i, hmaisa bik kan siarmi kha kan rak ngaithla ding pei. A tumpi 2 a fate 4 le 5nak maw? Zaangfah ten kha i rak cawk pei, kan siar ding. Ngun bangin, ngun bangin, ngah na duh i, ngah na duh i, hlawn thil thuhmi bangin, hlawn thil thuhmi bangin, na hawl ahcun, na hawl ahcun, cutin na tuah asile, cutin na tuah asile, Bawipa ṭihzah cu, Bawipa ṭihzah cu, ziang a si ti na thei ding i, ziang a si ti na thei ding i, Pathian theihnak cu, Pathian theihnak cu, na hmusuak ding. Na hmusuak ding. Kha kan Falam Bible si. Cule kha kan siar vivo ding, kan feng ka duh ruangah maw? Tui himi a tumtu hi King James Falam thotho si. King James ta kan van siar bet pei. Kha, in a cawng ding. Cucu ngun bangin na hawl i hlawn thil thuhmi bangin na hawl a si ahcun, Bawipa ṭihzah dan Bawipa ṭihzah dan na theithiam ding i, na theithiam ding i, Pathian theihnak, Pathian theihnak, na hmusuak ding a si. Na hmusuak ding a si. Pathian ṭihzah cu kan duh zet nain voi tampi ziangah kan ṭihzah ṭheu lo ti le kan nun hin Pathian a feng taktak lo ruangah a si. Maw? Khatlam zawngin Pathian theihfiang, theihfengnak kan tlaksam ruangah kan Khristian nun zumtu kan nun tla hi Pathian thuthlunnak ah kan tlaksam ṭheunak si. Zaangfah tein Kawl Bible kha nun siarsak ding aw. ငွေကို ရှာတတ်သကဲ့သို့ ပညာကို ရှာ၍ ဝှက်ထားသော ဘဏ္ဍာကို စူးစမ်းတတ်သကဲ့သို့ ဉာဏ်ကို စူးစမ်းလျှင်၎င်း၊ ထာဝရဘုရားကို ကြောက်သောသဘော၌ ကျင်လည်၍ ဘုရားသခင်ကို သိသော ဉာဏ်နှင့် ပြည့်စုံလိမ့်မည်။ Kha, khatawkah malte kong dang deuh. Pathian ṭihzahnak sungah ကျင်လည်၍ timi cu na umtlang thiam ding, kekal dan na thiam ding a ti. Cule Pathian theihnak sungah ziang a ti? Ziang a ti? pi sung aw ti. Pathian theihnak ah na ṭhang, na famkim deuh deuh ding a ti. Maw? Kha kan vun bet khawm thluh ding ṭong zaten a man hla tuk lo ma. Zaangfahten kha, Rembawipa kha in nan siarsak ding ve lo. Ngun bangin ngah na hiam ai, hlawnthil thuphnak bangin si le si khaw, Bawipa khihzah he zei i ti le Pathian ling he zei i ti ling thil thup i si. Kha le, kan fiang cio ding maw? Hitawkah ziang ruangah tuizan ah hi subject hi ka lo sim duh ti le kha Pathian ṭihzah nun kan neih theinak dingah le Pathian theihnak ah kan nun a ṭhan theinak dingah Bawipa ka zum ka piangthar ti lawng a tawk lo i, cuih kan zummi Pathian hi amah ṭihzah ding khawp i kan theih fiang ding kha tuizan a thuhmaihruai ka siar duhmi a si. Pathian ṭihzahnak sungah Kawl Baibal in ziang a ti, na tlangleng thiam ding, na nung thiam ding. Cule amah theihnak ah na famkim ding si te. Curuangah voi tampi Pathian hi ṭihzah kan duh nain kan ṭihzah thei lonak le maw sual hrial kan duh, Pathian thu ih ṭhan kan duh, kan ṭhan thei lonak cu amah theihnak hi kan rak tlaksam tuk ruangah a si. Thudang ah ruat hlah uh. Baibal a sungah 66 a um i, a cumi rori vun hawl thiam lo zumtu hman kan tam tuk lai. Kan Pathian thu theih lo zia hi maw? Kawka nan neih lo ding kan Laimi dinhmun si. Tuna center kan nei, Zurih Sava a si lo le Pathian thu duh pawl zirnak center kan nei kan kawhhran hin. Nau le pawl Baibal an theih lo zia ka bei a dong tuk tu Rembawipa i kinmi Doctor Re Kio Re mi a fate kha nan a hmu dah ding ka zum. Thukam Thar le Sam le Thufim kha maw? Cucu kan zaten kha, Nehemiah bung 2 cang 8nak, cang 8 cang 10nak kha in tuah ṭha sal uh si timi kan siar tlang ding ti ka sawm i an rak hawl ciamco Nehemiah kha Thukam Thar sungah siangpa ka hmu lo ve an ti. Baibal kan thei lo zia hi maw? Nehemiah kha en tiah va suak tum co. Kha Pathian ṭihzahnak le theihnak ah kan ṭhan ding, kan siar thei ding. John kuat khat 2, 3. Hmaisa bik ah kei ka rak siar ding i cule kan bawm aw vivo ding. Zaangfahten keimah i siarmi in a thlun hmaisa ding maw? Direct King James kan siar ci ding. Zaangfahten a cawm pei. Khale kan man le kan siar ding. Palinak tiang kha kan pe lawlaw ding. Pathum pali maw? Kha, a lo ngan sak lo. A thu kha a cem lo, pathumnak ah. A fiang zo nain a cem lo. Cem lo lo seh. Zaangfahten kan siar ding kha. Cun a thupek pawl kan thlun a si ahcun, cumi ihsin amah kan thei ti kan thei fiang. Amah kan thei ti kan thei fiang. Amah kan thei ti si in. Amah kan thei ti si in. A thupek kan a thlun lotu cu. A thupek a thlun lotu cu. Thuphan per a si i. Thuphan per a si i. A sungah. A sungah. Thutak a um lo. Thutak a um lo. Ralring tein siar awla hi Baibal in simmi cu Pathian theihnak le a thuthlunnak hi a thlun lomi si. Ngai ṭha maw? Pathian theihfengnak le a thuthlun theinak hi a thlun lomi si. A feh tlangmi si. Khatlam zawngin Pathian thei fiang loin a thuthlun a thei lo. Kan fehnak dingah maw? Zaangfahten Kawl Baibal khan run siar sak lo. အထူးသခင်ကို ကိုယ်တိုင်သိကျွမ်းသည်ကို အဘယ်သို့သိရ Khale, ကိုယ်တိုင် timi cu mi tampi hrang si maw? Mah rori si lo maw? Ka ti riam tu khami kha. Mah rori thei fiang tinak si. Vun siar peh zaangfahten. ကိုယ်မူကား ပညတ်တော်တို့ကို စောင့်ရှောက်လျက် သိရသနည်း။ ထိုသခင်ကို ငါသိ၏ဟု ပညတ်တော်တို့ကို မစောင့်ရှောက်ဘဲလျက် ထိုသောသူသည် မုသာကို သုံးသောသူဖြစ်၍ ထိုသူ၌ သစ္စာမရှိ။ Kha le a fiang zet ang maw? Khami ka hlah duhmi te kha cu mah rori theifiang timi kha, mah rori in Pathian theifiang timi kha, Pathian theifiangnak le a thuthlun theinak hi a thlun awmi si. Amah theifiang loin thlun thei lo. Maw, amah theifiangnak hin a thuthlun theinak ah in hruai tinak si. Ram Bawipa vun pet dawh lo e kha. Pathian ruaihnak thlun le sing khaw, amah khia ling i hang sing, tiin ciang niu in ling i sing, amah khia ling i ti na pui ai, a ruaihnak thlun cuang lo fangin, ciami khia thudon rel tu i ai, a sawngah thudik um lo i. Ka lungawi. Kha le, kan zoh sal ding. Thufim sungah cun Pathian theihnak kan hawlsuak a ṭulnak cu amah ṭihzah nun kan neih theinak dingah te. Kan fiang te. Kha. A pahnihnak ah cun Pathian thuthlun theinak hi amah theihfiangnak a um a ti. Curuangah tuizan caan ah crusade kai caan lawng si lo, kan ngai ṭha ding maw? Pathian thuzir caan lawng si lo. Nitin siang ruangah Bible kan siar i, Pathian kan kawh i, kan nun hin Pathian thu kan zingzoi a ṭul ti le amah kan theifiang sinsinnak dingah a si. Sunday na ra khawm, inn ah Bible tham lo rori um dik aw. Na Pathian thu theimi a mal tuk ding, a mal tuk ding. Kan theih tammi hin kan nun hi in ciah leh seh. Kan fiang maw? Tahthimnak ah tu hrawng hi tuizan khalah inn ah mileng ka nei ka rak hlan te ah thil dang ka rak relpi lo. Tu fangte ka Chin ram i thil thlengmi hi ka relpi mi si. Ka thin a nuam lo tuk. Ziah si khal le, pastor kan si nain a mawi lo nain kanmah Kawlram mi hmuahhmuah kan ti ahcun a duh lo tu an um ding, phun hnam dang tan an duh lo ding. Thuanthu kan zoh tikah kannih le Kachin cu unau tin len kan ti aw rero si. Ziang ruangah hi tluk an tuar lai caan ah dai tein kan um men thei ding. Embassy lamah tla va sela, an harsatnak thu va aupi sela ṭha lo sawm ti kha ka rak sim rero mi si. Ka thinna zet cu bulpak in nan na cio ko ding nain poi ka ti zet. Tu ngaite ti len CNF, CNA pawl tla khi anmah Kachin ralkap i training rak pek thluh mi si. Kan pa le ngaingai an si. Maw? Asinain harsat an ton tikah Chin min tung kan tunsan min cu a poi zet mi si. Tu hi zohman bawmtu nei loin bom puak meikang le meithal lakah mipi ralkap ti um lo tu hi caan an hmang rero. Kan thinlung sungah thlacamnak khat in kan hmang ding. Ka zaangfah voi hnih kha cu ka van zoh ngam lo. Nunau ṭap thluahthlo, naute rak thluahthlo, beunak nei lo ve vun hmuh tikah khin thin khi a na tuk lawmmam. Cucu malte nan hnenah tiah ka hawpha a si cu maw? A ṭul a si le, tanzung hmai tiang khalah kei au ding ka hreh lo. Ziangruangah kan unau pawl maw harsatnak dinpi theinak si, na sumpai ka sumpai hin an rilrawnnak ngaingai kan bawm thei lo. Asinain kan ti theimi um a si le, theitawk kan ṭangkhawm ding tiin, tunah rualpi Mirang ṭong thiam pawl tla cun Mirang ṭong in an tlin tawkin media lamah theitawk an pholang ciamco. Leilungpi in rak thei seh, rak siar hai seh, rak hmu hai seh ti an duh ruangah seh. Maw? Min ka vun sal lo ding, kan dungbai tiah Kawlram ah buainak a thleng hrinhnam pakhat ruangah nan thei ko. Maw? Hi lam biaknak thawi bang aw seh. Annih ziangah UNO pi hin a hum, raurin a hum, leitlunpi hi a lamah a ṭang ti le an ca, an tuarmi, an sinak kha media an pholang thluh ruangah a si. Kannih cu kan tuar lak rero, kanmah Chinmi siseh, kan unau Kachin pawl khan maw? Naingan zi thu kha khat zong kan tawk mai ke maw? Tiah khat lam ka rung khen cang sa. Ai, ka fiang sa. Kan theihmi thu le kan hmuhmi thu hin kan nun in ciah ka ti duhnak si. Kan theih tammi hin maw? Kan nun in ciah leh tinak si. Pathian thu kan thei tam, kan zir tam i, kan nun ah kan la lut tam i, asilole amah theihnak ah kan ṭhangso si le, cumin amah ṭihzahnak le a thuthlun theinak ah in hruai ding. Pathian thu cu thei vek si, nun thleng aw ding tiang in a thei fiang lo si le, amah ṭihzah nun hin a nei thei lo ding, ka nei thei lo ding. ti kha himi Baibal cang pawl hmangin kan hmu. Husi tla cun Pathian theih lo hi hlohral le siatnak rori in Baibal ah a rak aumi kan siar ding pei, Husi 4:6nak kha. A sung thu kan lut hrih lo. Pathian theih a thupi a ṭulnak a si. Kan siar rero lai. Hosi, Joshua si lo in maw? Hosi hi Daniel ṭheh cia um ding. Profet pawl kha Isaiah, Jeremiah in a ra ding ih Daniel ah, Ezekiel, Daniel ah, Daniel ṭheh cia Hosi um ding. Khale, in rak cawk thei kio kan zaten kan siar hrih pei. Hosi 4:6nak kan siar ding. Ka mi pawl cu, ka mi pawl cu, theihnak an tlaksam ruangah, theihnak an tlaksam ruangah, siatsuah in an um. Siatsuah in an um. Run siar hrih zaangfahte. Ka mi pawl cu, ka mi pawl cu, theihnak an tlaksam ruangah, theihnak an tlaksam ruangah, siatsuah in an um. Siatsuah in an um. Kan fiang te. Pathian theih lonak, Pathian fian lonak hin nun siatralnak tiang mi a hruai thei tinak si. Ziang ruangah so mi in biakinn ah Pathian ṭihzah tein nun thianghlim tein an nung ih Pathian hna teimak sual an ṭuan ih amah an ṭihzah ti si le Pathian in zo a si ti an fiang ruangah a si. Kan fiang dingah maw? Pathian fiangnak sungah nun dan dik a um tinak a si. Nun dan a dik lo le nun a hlohral, a siatral tinak a si. Zoh rero aw kha, leitlun dan ih zirnak nei lo te khal Pathian thu te ih um ngeuhngau pawl khi mi lakah mi nauta an si dah lo. An hmun tawkah Bawipa na cawisang si, Pathian sunglawi seh. Kha, ziang ruangah ti le, amah theihfiannak in nun dan thiamnak ah mi a hruai seh. Nu le pa thawi pehpar aw, suahpi unau thawi pehpar aw, midang thawi pehpar aw khal in nun dan thiamnak ah mi a hruai seh. Pathian theihnak in maw? Zoh rero aw la Pathian duh ngauhngauh nu le pa ziang siar lo in a um thei lo. Pathian theihnak ah nu le pa ṭihzahnak um cih cu. Pathian duh zet theifiang zet khi khawtlang miphun ziang siar lo ti vek um a thei lo. Ziang ruangah Pathian thu sungah khua le miphun hrinhnam duhdawtnak um cian cu. Amah theihfiannak sungah maw? Cumi te kha i min sersak te he zang maw? Cuih zang kan tlak khawm ke. ငါ့လူတို့သည် ပညာနည်းသောကြောင့် ဆုံးရှုံးကြ၏။ သင်တို့သည် ပညာကို Tawk seh ka lungawi. Khatawkah Baibal ah fimnak a si lo le tuikawl ṭong kan sa ding ih penya timi hi 100 ah 90 lo in a tam sawn cu amah Pathian a rel awknak a si. Kan fiannak dingah maw? Thufim a tumpi 1 in 4, 5 tiang von siar aw. Fimnak i hawl i tongtu cu, i tongtu cu a ti, a timi kha Pathian amah le amah a rel awknak a si. Kan fiannak dingah maw? Na hmu maw? Cun na nei nawn lo ti. Va pui ve aw. Kha, ziang kha lo le kan lo kan nei si ke cu. Cucu tuizan cu thukham thar le kan siar ṭul ding si. Kha. Himi pathum hin Pathian theihfiang ziangtluk a thupi ti kha tarlang si ding. Amah theihfiangnak ah ṭihzah nun a um. Amah theihfiangnak ah a thuthlun theinak a um. Amah theifiang lo hin amah an ṭihzah lo, a thu an thlun lo ruangah hloralnak a si, siatralnak a si. Cucu Pathian theihfiangnak thu ah Baibal pathum kan rak siarmi si. Malten hi Pathian timi kha ka run lo simfiang bet ta ding maw? Ziangahtile amah Pathian ih subject timi lawng hman hin reipi zir awk ding an ruangah kan fiang te. Tuizan ka lo sim tummi kha thukhat lawng ka la ding. Tahṭhimnak ah Pathian cu duhdawtnak ti kan thei. Si lo maw? Pakhatnak. Pathian cu ziangkim ti thei ti kan thei. Duhdawttu a si ruangah a duhdawtnak kan zum, kan cohlang ih kumkhua nunnak kan nei. Ziangkim ti thei a sinak kan fiang ruangah amah kan rinsan. Bawipa in i bawm thei, a tuah thei ti kan fiang so. Cule Pathian cu khui hmun khal i um Pathian si. Himi kha, sorry. Pathian dang hi nei thei lo mi pathum kan lam ta ding maw, mate zaangfah tein kha. Ngan duh hlah u, simfiangnak men si maw? Hihi Pathian dang pawl in an nei thei lo. Rak ngai ṭhan ko, zaangfah tein. Omni timi hi cu ziangkim, ziang hmuahhmuah tinak si. Kha, ṭong dang kan lak, thudang kan ruat lo ding, simfiang kan duh ruang si maw? Omni timi cu ziangkim, ziang hmuahhmuah tinak si. Potent timi cu Pathian cu ziangkim ti thei Pathian tinak si. Jeremiah 32nak ah amah Pathian rori in kei cu ziangkim ti thei Pathian ka si a ti. Hivek kan hminsin kan theih ka duh ngaingai. Kan ṭhumawknak ding cia a vung si lo nain maw kan siar rori ka duh. 32:27nak. Jeremiah 32:27. Pathian sinak kan zoh ruangah zaangfah tein rak cawng ke kan siar ding. Keimah cu, keimah cu Bawipa ka si. Bawipa ka si. Mi hmuahhmuah i, mi hmuahhmuah i Pathian ka si. Pathian ka si. Ka hrangah, ka hrangah zianghman, zianghman thil harsa a um lo. Thil harsa a um lo. Ṭong dang Bible dang ahcun kei cu ziangkim ti thei Pathian a si. Ka hrangah zianghman thil har a um lo te. Maw? Cumi kan fiang a si le amah rinsannak nun kan nei thei. Kha ngai ṭha maw? Amah rinsannak nun kan nei thei. A pahnihnak omni cu khui hmun khal i um Pathian tinak si. Khui hmun khal present timi cu um, khui hmun khal i um Pathian. Tunah Pathian dang pawl cu inn an ṭhawn len, an Pathian tla hmairem i an zawn i inn thar ah an va ret ṭheu, capo si lo, si lo maw? Kan Pathian cu cuvek a ṭul lo. Bawipa, kan fehnak ding khalah rak um ciatu Pathian a si, kan ti ṭheu. Si lo maw? Cunah hau khaw, mi khua le mi ram ah kei unau ka nei lo, nu le pa an um lo, thanau ding kan si lo, umpitu Pathian kan nei. Cui khui hmun khal i um Pathian cu Bible kan vun khen thotho ding, kan zoh tummi kan ṭhumawknak si lo hmansehla, Saam 139. 7, 8, 9 kan siar ding. 1 in 6 tiang kha himi netabik i tuizan hrang i ka rak timlammi si. 7, 8, 9 in rak cawng ding, zaangfah tein kha kan siar kio. Na hnen ihsin, na hnen ihsin, khuiah so ka relh ding? Khuiah so ka relh ding? Kha, a relhnak a um maw? Um lo tinak si. In rak cawng hrih pei. Na mithmuh ihsin, na mithmuh ihsin, khuiah so, khuiah so ka tlan cuang ding? Ka tlan cuang ding. Vancung ah, vancung ah kai ningla, kai ningla, cunah nang na um ding. Cunah nang na um ding. Mithi pawl, mithi pawl umnak, umnak Sheol ah, Sheol ah feh khal ningla, feh khal ningla, cunah, cunah nang na um ding. Nang na um ding. Thlanei bangin, thlanei bangin, nisuak nitlak, nisuak nitlak lan in, lan in zuang khal sehla, zuang khal sehla, nitlaknak, nitlaknak a hla bik hmun ah, a hla bik um khal sehla, um khal sehla, cutawkah, cutawkah na kut in, na kut in i hruai ding i, i hruai ding i, keimah bawm dingah, keimah bawm dingah na rak um thotho ding. Na rak um thotho ding. A fiang te. Van ah, leihnuai ah, kehvor ah, khuitawk hmun khal i um Pathian a si. Maw, tlansuahnak ding umnak Pathian hmai. Khui hmun khal i um Pathian a si. Kha kha, Bible ah fiangtein in sim. A pathumnak cu omniscient an ti. Pathian cu ziangkim sai theitu Pathian a si. Cumi kha tuizan ih kan zate kan zoh ding a si. Ka van ngai peng maw? Himi pathum hi Pathian dang a ti awtu pawl in neih thei lomi a si. Maw? Pathian ih danglam hleiciatnak, Pathian ih sinak a si. Kan rak ngai cio. Pathian theihfiangnak hi hrangih tuiṭum hrangih ka rak timtuahmi cu, a le, Pathian cu ziangkim theitu a si. Himi kha tuizan ah nasa tein kan zoh tlang ding pei. Zumtu kan nun ah hi tluk ih thil thupi hi a um ke maw ka timi a si. Himi a fiangtu hrangah cun amah an ṭihzah. Pathian hmaiah an sual ngam lo. Ziangah? Bawipa in ziangkim a thei ṭheh, Pathian cun ziangkim a hmu ṭheh ti hi an nun a feng tuk ruangah a si. A fiang thei. Bible hmaisa bik kan rak siar dingah, tu cu kan ṭong zate kan siar thluh ding maw? Hitawk pawl khal a zate kan siar thluh ding. Mitui ka lo auh rero mi Saam 139, 1 ihsin 6 tiangah ziangtluk Pathian hin in thei fiang timi kha kan siar ding. Keimah in hmaisa bik ka run siar ding ih cule Kawl in ṭong dangin kan rak peh vivo ding maw? In rak cawk ke zaangfahnak tein ka lo sawm. Bawipa, Bawipa, nangmah in, nangmah in, i hliakhlai thluh zo, i hliakhlai thluh zo, i thei ṭheh zo, i thei ṭheh zo kha Pathian nangmah in ziang a ti, i hliakhlai ṭheh, ka lam zawng in i zohfiang ṭheh, ka nun ka sinak a zaten Bawipa na thei ṭheh tinak si. Ka duh tuk himi hi hliakhlai zingzoi maw hmusuak ka nunnak zate Pathian nang cun i hliakhlai thluh ih ka sung ka leng pawl khal midang hmu bal lomi ka thuruahmi ka sunglam ziangziang kha Bawipa nang cun i thei ṭheh tinak si. In a cawng hrih ding ka siar ding. Ka thil tuahmi hmuahhmuah. Ka thil tuahmi hmuahhmuah. Na thei ṭheh a si. Na thei ṭheh a si. Kha, kan thil tuahmi hmuahhmuah nu le pawl nan zate ka lo sut ding, nan tuahmi hmuahhmuah pasal nan thei thluh maw? Thei thluh lo. Pa le pawl te, zaangfahte nu le kha minung paziat kan um nu, nu si zomi kha maw? Nu a ṭha, pathum pali lai kan um. Pa le pawl te, pa si zomi a ṭha. Pa nan tam ruangah pa lam kan lo ṭhuan ding ke maw? A zan kan seihku in khi keimah telin a zaten kan nupi pawl hmuh dingah kan duh maw? Duh maw? Duh lo. Nupi duh lo ti om kho. A va poi ve aw. Ziang tak si ke ruah ding. Nupi nei zo te. Na thuruahmi hmuahhmuah innsangnu in TV vekin lo zoh thluh thei si na duh ke? Mi va pawl na ka ol lo ve. Cerikhei, cerikhei kha. Rambawipa, na duh ke? Duh lo ding. A si le kha, innsangnu dinhmun in na thuruahmi hmuahhmuah kha fiang riahriah in hmuh theih bang ta sehla, na pasal hmai a zate na zoh ngam kem? Ziangah ngam co lo maw? Ngam kem? Ngam lo ding, ziangah a pa le ngam lo, nang in le ngam lo, nang bang aw si cu, si lo maw? A poi lo ti na ngam khua. Kha. Asinain Saam cangantu cun ziang a ti, ka tuahmi hmuahhmuah Pathian nang cun na thei ṭheh a ti. Ka duh tuk, himi hi ka duh le duh ka siar lo lo mi si. Pathian in theih zia in a cawk hrih ding. Lamhla zet ih. Lamhla zet ih. Ka thinlung ruahmi. Ka thinlung ruahmi. Na thei ṭheh a si. Na thei ṭheh a si. Oh, kha ka vun bet ta ding. Curuangah hokhawm Pathian ṭihzah le amah theifiangtu pawl khi thinlung sia zet nei ti vek um a theih lo. Ziangah amah theifiangnak in thinlung thianhlimnak ah mi a hruai seh. Kan kai ngah ka theihnak kha Pathian theifiangnak in thinlung thianhlimnak ah mi a hruai. Ziangruangah ka thinlung thuruahnak khal Bawipa nang cun na thei ṭheh a ti. Minung kan mizia hi a ṭha thluh lo zohman. Kei khal ka si. Ka sin lai ah phuba lak duhnak, iksiknak, hamṭamnak, hngalnak, puarnak tuihsun ni tiang ka si. Asinain ziangah cumi cu voi tampi keimah lang loin a thi ṭheu ti le ka zummi, ka sungih a ummi Pathian cahnak ih i kaih betsak ruangah a si. Pathian tel lo sehla mi hngal ka si. Tu khalah mi tampi rak ka si ko ding. Mi iksik, mi huatnak, maw, puarnak, ṭhatlonak thinlung neitu ka si. Asinain Pathian thu ih um tikah Thlarau Thianghlim bomnak ruangah cuih mizia pawl cu a cangvai lo fangfang a si. Zo cio khal ih kan nei thluh ho kho. Pastor si ruangah famkim zet thinheng thei lo dingah kha in nei famkim. Maw, thinheng thei ve seh. Kha. In a cawng thei ding pathumnak. Hna ka ṭuan le ka colh khal i hmu. Ka tuahmi hmuahhmuah na thei ṭheh a si. Himi ka vun siar cu Malaysia le India kan um lai ih, Kawlram kan hung tlung thei lo ih saklam tlung kan kai lai kha Bangalore ah kan feh, kannih kan kainak ih Bahar si, Hyderabad State, Bangalore sin, zan khat feh ṭul lai si, va hla zetmi si. Cucu Bangalore khi khuapi deuh a si ruangah hnaṭuan a tam ih, cule Mirang an hman, English an hman tuk ruangah hnaṭuan a tam. Cutawkah hna kan va ṭuan. Hnaṭuannak ih unau vai pawl ih nundan cu a tam sawn nan thei men ding. An ek khawh tla khi nazi khuai ti vek si. Ek khawh ngai si lo, hnaṭuan zetnak ruangah si. Kan fiangnak dingah maw? Kha, hitawkah himi ka vun siar ka thinlung a langmi cu hrokhrawlnak, hnaṭuan ih tahṭhimnak ah colh ih a thupte ih pu le hmuh lo vek ih a khuan ih pakhatkhat rak lak ti vek tla hi zumtu hrangah cun a rak ṭha lo ti kha himi ka vun siar in tuk ti lo ka thinlung a rung lang. Cule ka duh zetmi cu a vun siarmi, a vun nganmi a ziang a ti, hna ka ṭuan le a ti. Rel a nuam lo nain ka vun rel ding, kan Falam mi si. Kan member cia a si lo, ziang ruangah ti le pehzomnak kan zoh ih min pekmi a nei lo. A liam ciami 2014 hleili a si. Atu ih Faraway a bang zotu Sia Kulte thawn Times Square ah nunau pakhat a pu le khualtlawn sungah sumpai dik lo in a rak hmang ih an cazin a rak kaih ta. Cucu nan community, nan kawhhran, nanmah Chinmi, Kawlrammi hotu an ra lo si le direct panin kan lo kaihter ding an ti. FRO rak phone, Sia Kulte um lai si. Siapa ziang kha lo le, nangmah in rak pi lo cun hi harsatnak kan tong ti kan bang. Sumpai cazin a sawt thluh 8000 le ti lai si, tam au kho. Pu le khualtlawn sungah maw, dawr kha ma kha pu le rinsannak kha an rak au cu. Sawt thluh. An thei lo, asinain sumpai an vun zoh zoh tikah ziangtin sum a thil dik lo ti khawm cu a rung lang cu. Khavek va phi sin hi cu a nuam lo tuk, min hmaisia tuk lawmah. Kan dung lawngte kan naunu tu a bang zo, biakinn kotka rori ra thawn. A hnaṭuannak a pi hin a duh tuk, pinang kan hung tlawnnak ah, Siapa, nangmah a lo thluntu thawn rawl einak ah rung suk uh in ti, anmai restaurant ah si. A pu le a pi rori in an duh tuk ih a pi in Anmah biakinn LCF pinang biakinn tiang sin a hmuah, a pi rori in maw, a pu kha tidong neitu men si. In ram hmuah, rawl kan ei dingah nan duhmi hmuahhmuah ei uh, Pastor. A min ka van san mai ke, ziang kha lo le, tetti si, lungawi lam si ruangah kan farnu Esther khi lam thiam kan ti mai ding maw? Hi minu te kan hnenah ṭuan ih thluasuah kan co tuk, kan nuam tuk, a fel tuk a ti. Khavek lak i pu le va biak cu a nuam cu, si lo maw? An fel ka ṭhua nasa le. Capo ah nan nei lo ding. Ka lungawi ka tinak si. Asinan khai ṭum sumpai hlo ṭum i ka vat kha cu ka mit khan ka ming ngam cio. Rel ding um lo, boss. Sorry, ziangtin ha in bawm ding, in zaangfah ding. Kei cu in siang hlah, ziangtin ha kan amah khan thei ding. U le nau pawl kan phone khawm i 3000, 4000 run phor i a hrek kan pe. A hrek pe dingin sign kan ṭhut sak. Thin a nuam lo tuk lo ma. Bible ah ziang a ti. Pathian cun kan hnaṭuannak khal i hmu ṭheh a ti ruangah zumtu hrangah hnaṭuan hrokhro hi a theih lo dingnak si. Pathian mithmai kan co si le maw? Depde a theih lo dingnak si. Cun au ko Pathian theih a ṭul. Kha ka Pathian rak thei fiang sehla, ka pi a um lo, ka pu a um lo, leitlun minung um lo nain Pathian in van in i zo ti ka thei bak ta sehla, a tuah lo ding. A hup mengmang nain a hup thei lo tikah mualphonak a run tong a si. Sumpai 8000 lai cu a tar rero ko. Nunau hi sumpai hman cu nan rak sak deuh cu si deuh. Tuzan a pawl nan tel lo maw? Midang ka tinak si. Kha le. Zaangfah te maw tete ka van siar hrih ding. Ka ṭong hlan ihsin ka ṭong dingmi cu na rak thei zo. Kha, ngai ṭha aw. Kanmah cun mi theih lo ah kan sim, kan rel, kanmah pahnih lawng tla kan ti aw ding nain Pathian cun van ihsin a rak thei ringring. Si lo maw? Curuangah Pathian fale hrangah hin amah theihfiangnak hin thupte mi relsiatnak, thupte thuphan pher theinak khal hi khuitawk hmun ah ha a hlo ti le Pathian theihfiangnak a si. A va thupi ve aw ka ti, kan nun a zate in uktu ding hi a rak si. Kan siar hrih ding. Ka kimvel ah, ka kimvel ah, nang cu na um, nang cu na um, na huham in i hum, na huham in i hum, i theih thei zia hi, i theih thei zia hi, mangbangza ngaingai a si. Mangbangza ngaingai. Ka hrangah a thuk tuk, ka hrangah a thuk tuk, ka thei thei lo. Ka thei thei lo. Ha. Saam cangantu in Pathian ih a theih feng zia a rel awknak si. Ka sunglam i hliakhlai, ka lungput khal na thei ṭheh, ka hnaṭuanmi a zate na thei ṭheh, a ti. Ka colh khal i thei ṭheh, ka ṭong khal na thei ṭheh, ka ziangkim Bawipa nih thei ṭheh, a ti. Cumi kan kaih ngah ding rori kha ka lo sawm duhmi a si. Kha. Malte ka vun ṭhen ding, in ngaithiam aw. Pathian thu theih le Pathian theih timi hi a bang a lo. Kan theithiam maw? Theithiam. Nan pom thei maw? Pom thei. Nan pom thei maw? Pom thei. Ruat ṭha aw. Pathian theih le Pathian thu theih a bang a lo. Kan theithiam maw? Kan thleidan thiam maw? A hnaṭuan a feh tla thukhat vek a bang nain a ngaingai tein na zingzoi si le a bang lo. Ṭongdang ka vun sal in ngaithiam aw. Knowing God timi Pathian theih le knowing about God timi Pathian theih, Pathian thu theih ti kha a bang lo. Tahṭhimnak ah John bung 3nak ah Farasi mi daan thiam, daan thei zet, daan zirh le ti baihat pa Nicodemus Jesuh hnenah a ra. Cule Nicodemus in hrinthar na ṭul, thlarau ih hrin na ṭul a ti tikah a thei nawn lo. Kan theithiam ding ka zum. Daan ah Pathian thu theihnak ah a sang zet nain amah Pathian kha a nun in a theithiam lo. Leitlun zirnak ah Doctor, MTh, M.Div, BTh tiang tla zir a thei ko nain zir cingin Pathian thei lo ih um thei seh. Kan theithiam te, buai le ben zet nain nun ih Pathian tong lo hi um thei seh. Kan caan a tawi ruangah colh caan ka lo pe lo ding maw? Zaangfah tein na Bible kha nun siar sak sak hi kan feng simnak dingah. Cule, Rembawipa tu cun na Bible a um thlang te, nun siar sak ding maw? Zaangfah tein. 139. Siarnak 1 in 6 tiang. အို ထာဝရဘုရား၊ ကိုယ်တော်သည် အကျွန်ုပ်ကို စစ်ကြော၍ သိတော်မူ၏။ အကျွန်ုပ်ကို ထိုင်ခြင်း ထခြင်းအရာတို့ကို သိတော်မူ၏။ အကျွန်ုပ်အကြံအစည် အကြံအစည်တို့ကိုလည်း အဝေးကပင် နားလည်တော်မူ၏။ အကျွန်ုပ်သွားလေသောလမ်းကို၎င်း၊ အိပ်ရာကို၎င်း စစ်ဆေး၍ အကျွန်ုပ်ကျင့်သောအကျင့် အလုံးစုံတို့ကို ကျွမ်းတော်မူ၏။ အကျွန်ုပ်သည် စကားတစ်ခွန်းကိုမျှ မမြွက်သော်လည်း၊ အိုထာဝရဘုရား၊ ကိုယ်တော်သည် အကျွန်ုပ် အကြွင်းမဲ့သိတော်မူ၏။ ကိုယ်တော်သည် အကျွန်ုပ်ကို ပတ်လည်၌ ဝိုင်းထား၍ အကျွန်ုပ်အပေါ်မှာ လက်တော်ကို တင်တော်မူ၏။ ထိုကြောင့် ဥာဏ်သည် အံ့ဩဖွယ်ဖြစ်၍ အကျွန်ုပ်မတတ်နိုင်ပါ။ မြင့်မြတ်သောဖြစ်၍ အကျွန်ုပ်မမှီနိုင်ပါ။ Aw, a fiang zo. I theih thei zia hi kei cun ka thei fiang lo, a thuk tuk a ti. Kha le zaangfahten nan Bawipa kan fehnak dingah maw, kan fellowship hi tawk zate kan rak ngai ngah ding ka duh. Bawipa, nangmah in zong i zik sek zo ai, i ling sek zo i si, i thil bawnnak zongzong i ling sek i si. Vang hna rauh an i thinlung i ling sek i si. I na per le i cawmkhai i hmu i si. I bawnnak zongzong ling sek i si. I pom hlan pah i pon duh khia ling cia zo i si. I cingkim ah um i si. Na huh thawm in i hup i. Na i ling dan khia ngaih tam kul i. Kei ca thuk ze i ling ban lo i. Ka lungawi, kan siarfialnak kan thil dang si lo, kanmah maw, kan ṭong rori kan feng ding rori kha ka duh ruangah si. Pathian in theih thei zia, in feng zia kha cutluk rori si ti kha tarlang ka duh ruangah. Cule kan siar bet ding Thessalon kuat khat 2:4. Thessalon kuat khat 2:4. Himi zawnte kha King James in ka duh deuh, in rak cawk ding zaangfahten. Ka zaten aw. Thuthang ṭha. Thuthang ṭha. A kilkhawitu ding i. A kilkhawitu ding i. Pathian i. Pathian i. Cosanmi ka si vekin. Cosanmi ka si vekin. Kan sim sawn a si. Kan sim sawn a si. Minung si loin. Minung si loin. Kan thinlung a fiahtu. Kan thinlung a fiahtu. Pathian sawn. Pathian sawn. Lungawiter kan tum a si. Lungawiter kan tum a si. Aw, tuih kan kenmi Falam Bible sungah minung si loin kan thinlung zohtu a ti. Zoh te. Hinah fiah a ti, a thu a bang aw. Pathian cun minung i hmuh ban lomi thinlung a zoh, a fiah, a thei fiang tinak a si. Kan fehnak dingah maw? Cutluk rori in Pathian hin ziangkim a thei, kan sinak kan ziangkim i Bawipa in thei ṭheh a si. Cumi kan kaih ngah tikah kan nun ah amah ṭihzahnak nun kan nei thei ve. Aw, Bawipa in hi tluk i thei fiang, hi tluk rori in Bawipa in kan nun hi i hliah, i fiah ti kha kan fiang thei ding. Khale, kan rak siar ve ding zaangfahten, kanmah i tawk tawk dang dang khan maw? Ka ta thiam maw? Aw, 2:4 na. Thessaloni. ဧဝံဂေလိတရားကို စောင့်ထိန်းသောသူအဖြစ် ငါတို့သည် ဘုရားသခင် လက်ခံတော်မူသည့်နှင့်အညီ လူကို နှစ်သက်စေဖို့မဟုတ်၊ ငါတို့၏ စိတ်နှလုံးကို စစ်ကြောသော ဘုရားသခင်ကို နှစ်သက်စေဖို့။ ငါတို့၏ စိတ်နှလုံးကို ziang ti, စစ်ကြောသော ti. Khatlam zawngin zoh fiangtu, hliakhlaitu. Kan fiang te, zoh men a si lo, စစ်ကြော ti kha maw, thinlung fiahtu tinak si. Ka lung a dong zo a fiang zo. Khale, ram Bawipa run siar ding lo. Mai ṭong te rori kan rak ngai hi pei. Cati i sawn loin Pathian daihnak khia rel de i ing, zeiman in ti fangin Thuthang ṭha phuangtu ai ringtlak in kin hmu i, mihingte lungkim duhnak khia zuam lo i ing. Kin bawn duhnak a cultu Pathian lungkim duh sawn Suami. Khale kanmah kan ṭong kan rak ngai ding. Cumi kha Pathian in kan thinlung a zohfiang, a hliahhlai, in theifiang ṭheh timi simtu Baibal cang si. Bawipa in a lo theifiang ṭheh, i theifiang ṭheh ti kha vun tarlang ka duh. Baibal tuihnu pakhat kan siar ding i, cule tuizan hrangah kan tawk ding i, ziangahtile Pathian caan ṭha in pek le cui Pathian ih in theihfiangnak kha thil ṭha lo kan tuah caan le thil ṭha kan tuah caan ah kan nun ah a tak rori in kan fiang a ṭul ti kha kan sawm aw peh lai ding. Tuizan hrangah cun Pathian in a lo theifiang maw, na duhdan in nung aw hlah, ṭong aw hlah, a thupte khal ti aw hlah, Pathian cun a lo thei ṭheh. Cumi kan fiang ngah asile kan nun zate in amah kan ṭihzah thei deuh. Hebru 4:13 le a diknak ah maw? Hihi ka duh tukmi Baibal cang si. Hebru 4:13nak. Pathian hin ziangtluk in ṭha milai hi in theifiang. Khatlam zawngin zumtu pawl hi in theifiang ti kha hitawkah kan zoh bet ding. Zaangfah tein kan siar ke aw. Hebru 4:13nak kan rak siar ding. Kan rak cawng pei kan zatein. A mithmuh ah, a mithmuh ah, a lang lomi, a lang lomi, sersiammi hrimhrim a um lo. Sersiammi hrimhrim a um lo. Kan thuhla, kan thuhla, kan simnak ding, kan simnak ding, Pa ih mithmuh ahcun, Pa ih mithmuh ahcun, thil ziangkim hi, thil ziangkim hi, lawngfang kheh le, lawngfang kheh le, on cia thluhmi a si. On cia thluhmi a si. Kan fiang te. Pathian hmaiah cun thil ziangkim hi lawngfang kheh le on thluhmi vek a si. Milai cun khaan sungah minung um lonak ah a thup tein kan ti ṭheu nain Pathian hmaiah cun on thluh vek a si a ti. Milai cun kan thup ṭheu, kan sil ṭheu, lang lo dingin kan tuah ṭheu nain Pathian hmaiah cun taklawng vekin a lang thluh a ti. Zaangfah tein ṭong in kan sak pi lo. ငါတို့ကို စစ်ကြောစီရင်တော်မူသောသူ ရှေ့၌ မထင်ရှားသောအရာ တစ်စုံတစ်ခုမျှမရှိ။ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့သည် အကွယ်အကာမရှိဘဲ Khale, မျက်မှောက်တော်၌ ziangkim hi phentu um lo ve ti zet lo maw Pathian hmaiah cun minung cun phentu kan rel ṭheu, in rak hmu lo, in rak thei lo, caan remcang kan ti ṭheu, a rak si lo. Phentu um lo si zumtu nun hi Pathian in in hmu tlang thluh, zaangfah tein. မျက်မှောက်တော်၌ လှန်ထားလျက်ရှိကြ၏။ Aw, ka lungawi, a fiang na tuk. Maw, khamtu um lo, phentu um lo vekin Pathian cun in hmu tlang thluh a ti. Minung lawng in a thup tein kan ti ṭheu. Zohman in thei lo kan ti ṭheu, si lo maw? Zohman in hmu lo kan ti ṭheu. Pathian hmaiah cun on thluh phat thluhmi si. Zaangfah tein kha kan Bawipa run bet hi. Pathian hnenah zei thil khal i thup thil lo i, a bawmnak zeizongza khia amah mithmuh ah tho in lar sak i, amah hnen in thuhnak khia rel kultu i si. Kan fiang thei ding ka zum. A zate Pathian hmaiah kan rel thluh lai ding. Cuih Pathian cu in hmu fiang thluhtu Pathian a si te. Cun a hako kan nolh rero ding, zaangfah tein rak ning siang hlah uh. Pathian theih hi kan nun in uktu a hau ko. Amah theihfiangnak hi amah kan ṭihzah theinak a si. Bawipa in i theifiang tuk, ziangvek ka tuah khal i theifiang ti kan thei thei a si le, ziangvek kan tuah khalah amah ṭihzahnak nun kan nei thei ding. A thu kan thlun thei ding. Minung cun Kawl ṭong in ziang a si, cianphan tla um si lo maw? Cianphan kan thei maw? Laitlang khuapi pakhat cun tlangphak fe a nei, ka pu ziang ha cianphan a ti, a pin tuk a ti. In thei a rak nei maw? A pin tuk. Phan si thawn a rawi famte phan veve si ruangah. Ka pu cianphan na thei maw a ti. Tulai ka cianphan cu a pin tuk a ti. A dik lo zong lak cun a hrokhrawl kha pin tak tinak si si lo maw? Nan thei thiam maw? Ale, Pathian zaangfahnak in cuih Pathian ih in thei thei zia kha sunzom in zan dang ah kan rak peh ding ih malte in kan zoh sal ta pei maw? An zaten kha theihfengnak kan ti tikah Pathian kan biak hla in thlacamnak in kanmah ah amah zumtu kan ti aw nain kan nun rori amah kan theihfeng lo a si le cu kan nun hrangah sullam a nei lo ding. Kan nun rori kan theihfeng a si le na nun ka nun hi amah ṭihzahnak ah in hruai ding. Pathian sunglawi seh. Amen. Kha amah theihfengnak nun kan nei a si le a thuthlun kha har nawn lo. Ziangah amah kan theihfeng zo ruangah a si. John cakuat kan siarmi kha. Asinain na nun in Pathian na fiang lo, na nun rori in fengnak na nei lo a si le, hawsi cun na hloral ding, siatsuah na si ding. Saam 5 tui ṭongmi kha kan vun ruat sal ding. Pathian cun ka thuruahmi a zate na thei ṭheh, ka tuahmi zate khal a hmu ṭheh. Hna ka ṭuan khal i hmu ih ka colh khal i hmu, ka ṭong dingmi khal a thei ṭheh a ti ruangah zumtu mi khua le mi ram dangah hrokhrawl, cianpha, sual, ṭhatlonak pawl hi Pathian cun kan nun in zoh ringring ti kan theihfeng a si le kan tlansan, kan hrial thei ding a si. Caan remcang zet um cing khalin zohman ih theih lo cing khalin Pathian ṭihzahte kan vun tuah lo, kan vun sup aw, kan tlansan theinak dingah cun Pathian hi zo si ti kan feng a ṭul seh. Ka thei sual lo. Sia Biak Hlei Sum ih hla in ka thei. Caan remcangte um caan khalah maw, kiltu Thlarau Thianghlim kan nei. Joseph kiltu Thlarau Thianghlim a ti. A ṭong ko in ngan ko, caan remcangte ka nupi, ka pasal, zohman in hmu lo maw, a va remcang ve tinak khalah Thlarau Thianghlim theifiangtu cun sual tuahnak um lo ding. Cumi rori si kan nun hi kan kaih ngah ding. Pathian i theifiang ṭheh, curuangah kei khal in ka lo ṭihzah timi kha zumtu ih kan theifiang dingmi si. Pathian caan ṭha in pe ding ih cuih theihfiangnak in sual tlansan theinak ih in hruaizia le maw, a hrang ih kan nun lai caan khalah Bawipa ih in rak theihzia pawl kha sunzom in thaizan lamah kan rak pe ding. Tuizan cu amah Pathian rori in a lo thei, i thei timi kha tuizan hrangah kan kharnak sisehla, in theifiangtu Pathian min sunglawi seh. Amen. Cuzat khan kan caan kan rak khal ding ih zaangfah tein, nangmah lam kha caan kan lo pe cih ve, kan ṭul ti dan khan maw?